na kantidad hin 1.5 million nga four-wheel drive tractor with disc plow and rotary tiller an pormal nga igin-turnover han DAR Eastern Samar pinaagi han DARMO San Policarpo ngadto ha Malico Agrarian Reform Farmers Association Incorporated o MAFRAI dida han Hulyo 14 ha Sitio Malico, Barangay Alugan, San Policarpo. An Department of Agrarian Reform naghatag yana nga tuig hit pinakadako nga proyekto hit bug-os nga Eastern Samar. It's worth 1.5 million nga traktor. Bug-os nga Eastern Samar, hikamo la an tinagan hin. Okay. Kay ano? Kay an departamento natapod nga ini nga proyekto aton pagmamayuyoon, makakabulig ha iyo hit adlaw-adlaw niyo nga pag-uma. Panuyo hini nga makahatag iton gobyerno hin suporta para mga agrarian reform beneficiaries o ARBOs para hiton ira pag-uma ngan pakabuhi. Gintagan hin duon ni Preciosa Oset, SIB focal person han DAR Central Office, nga kinahanglan magin visionary iton MAFRAI ngan siguruhon nga ngatanan nga miyembro makakapahimulos hini nga tractor antes iton iba. You transact business with your members. Kangina an siring ni First Barangay Kagawad na even the barangay or even himself or San Poli as a whole, pwedeng mag-avail ng services ng tractor. Actually, yung patakaran ho ninyo, yung policies, systems, and procedures, yun po yung una na magbibigay ng giya papaano ang paggamit ng tractor, sino yung priority. And of course, the priority would be given to the officer, ay, to the members of MARFI. All others, pag hindi na, pag na-serve na yung members who would want to avail, that's the time the non-members will come. Sumala kan MAFRAI Chairman Leonardo Amican, an MAFRAI innahimo han tuig 2024 nga may-ada yana 52 nga aktibo nga miyembro, kun diin 35 hini in mga agrarian reform beneficiaries o ARBOs. Sugad man, abrido daw an ira grupo ha kun hin-o man iton karuyag magmiyembro. May-ada ngani ha amon yana mag-absorb nga bag-o, it nagigin amon na kunta, nagigin palisiya, may-ada 1.5 nga ikukuan niya hiton registration fee. Every month hiya mahatag hin 100 CBU. Tapos kun nagkamay-ada na kunta hin mga Disyembre sugad hiton, magkakamay-ada na hin dividend adton mga member. Labi na iton hatag CBU, standing fund nga 40. Kada hiton association. Iton 60, amo ni siya gintalagahan han kanan award, rental, mortuary, may-ada kami. May-ada gihapon kami dida iniiban nga kanan hiton for maintenance it amon machineries. May-ada gihapon ngada hiton mga members. Labi na iton operator it amon, nagpapasalamat kami hiton mga government agencies, especially iton amon mother agency, iton DAR. Ngan yana, nasuportahan mo na ubos haros iton DA, yana na iton LGU, nakikita na nira nga tigtitiko-upay baga iton association. So, nasuporta hira ha amon, labi na yana nga inabot na man namon yana rain shelter. Baga nagtitiko-upay kunta iton panuruto. Nagtitikaduruto iton mga membro hiton MARFI Association. Antes pa man makakarawat an grupo han nasabi nga tractor, napiliti la hira ha LGU. Ha pagkayana, iton MAFRAI in may-ada maabot 50 ektarya hin tuna nga ira igkukultibar gamit an iginhatag nga tractor. Plano hiton asosasyon nga pagtanuman ini hin iba-iba nga mga produkto sugad hin mga duma, utanon ngan iba pa. Labot pa hini, iton MAFRAI in may-ada mga iginbabaligya nga mga produkto sugad hiton cassava cake ngan peking nga ira ginhimo tikang ha ira mismo mga tanom. Tikang ha Barangay Alugan, San Policarpo, ini hi Heidi Upada, Eastern Samar News Service.